alaikum, bonjour et bienvenue à tous, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans une nouvelle vidéo sur la chaîne de la classe de Madame Souad. Aujourd'hui nous allons voir le BEM de l'année 2009. Donc مرحبا بكم كامل. اليوم راح نشوفوا كيف le BEM تاع 2009. donc واش ننصحكم كالعادة جيب ورقة واروح معايا لهنا حل معايا لو سوجي ومن بعد راح نعطيك لا كوريكسيون ونعطيك التنقيط وشوف روحك ابوبري دونك tu peux t'évaluer toi-même تقدر تعرف المستوى تاعك وحدك قبل ما يوصل الامتحان. d'accord donc جيب ورقة prenez une feuille et venez on commence. بسم الله. donc le texte premièrement كالعادة لازم عليك تقرأ النص مليح وتفهم الكلمات اللي فيه باش تقدر تجاوب على الأسئلة. alors نبداو بالنص تاعنا. voilà donc يهدر على le véhicule ولا la voiture اللي هي السيارة représente aujourd'hui le symbole de notre époque. donc هو الرائد في الوقت اللي رانا فيه، هو الرمز في الوقت اللي رانا فيه. ما كانش واحد ما يحلمش ولا ما عندوش سيارة. il a modifié les habitudes sociales بدل العادات الاجتماعية et transformé notre environnement وبدل البيئة تاعنا أو المحيط بنا. le véhicule a permis à l'homme سمح للإنسان de vivre dans un horizon سمح للإنسان أنه يعيش في فضاء plus large واسع أكثر et d'atteindre un degré d'indépendance وأصبح الإنسان أكثر حرية et de liberté plus grand. d'accord الإنسان أصبح أكثر حرية وأكثر استقلالية indépendance أكثر استقلالية. l'homme اللي هو الإنسان peut habiter يقدر يسكن là où il désire يعني يقدر يسكن في المكان اللي يحبه هو. choisir le lieu où il veut travailler يختار المكان اللي حاب يخدم فيه et ce grâce aux moyens de transport وهذا الشيء كامل بفضل les moyens de transport بفضل وسائل النقل المتطورة اللي منها السيارة تعتبر واحدة من أكبر هذه من أكبر لي مويان هذو اللي تساعد الإنسان أنه يخير المكان اللي يعيش فيه والمكان اللي يخدم فيه. seulement le véhicule n'a pas apporté que le progrès لكن ولا فقط أنه السيارة ما جابتش غير التطور le progrès. il a entraîné avec lui جاب معاه سيارة جابت معاها ولا beaucoup de واش جابت معاها السيارة جابت معاها beaucoup de nuisances الكثير من المشاكل والكثير من الأضرار les nuisances par les excès incontrôlés de son usage بالطريقة الزايدين فيها في استعمال هذه الوسيلة النقل هذه. l'émission de gaz donc عندنا أول حاجة المشكل هو مشكل الغازات اللي تخرج من السيارة et particules وهذيك المكونات الصغيرة provenant de la combustion des carburants اللي تجي من بكربوران. l'émission de bruit ما نساوش ثاني الضجيج اللي ديرو السيارة et les vibrations bien sûr وهذيك الترددات les atteintes à la santé ou bien sûr الأضرار اللي تسببها للصحة. دونك هذا هو النص يهدر على السيارة على المساوئ والمحاسن تاعها. دوكا نروحو مباشرة للأسئلة. voilà compréhension de l'écrit. première question, il a modifié les habitudes sociales. dans cette phrase le verbe souligner c'est-à-dire à modifier veut dire qu'est-ce qu'il veut dire que veut dire à modifier واش معناتها à modifier
A معناتها a entraîné تسبب، ولا B a permis، ولا C a changé. واش معناها modifié؟ a modifié qu'est-ce que ça veut dire؟ a entraîné ولا a permis ولا a changé. donc اكتب الإجابة صحيحة في la première question. Choisis et recopie la bonne réponse. Deuxième question. Classe les expressions suivantes dans le tableau ci-dessous. Classe. أنا هرتب هذه les expressions هذه العبارات في الجدول. voilà donc ها هو الجدول تاعي وهم العبارات. نبداو بالعبارة الأولى. Vivre dans un horizon plus large. donc tu vas tracer هذا التابلو، ارسم هذا الجدول وتحط فيه les avantages du véhicule، يعني المحاسن تاع السيارة تحطها من الجهة هذه، والمساوئ تاع السيارة تحطها من الجهة اليمين. هو عطاك 4 1 2 3 et 4 donc تحط من هنا المحاسن ومن هنا المساوئ. Vivre dans un horizon plus large. Vivre dans un horizon plus large في فضاء أكثر واسع أكثر. وين تكون؟ في المحاسن ولا في المساوئ؟ Émission de bruit et vibration، يعني الضجيج واللي فيبراسيون ترددات، وين نعتبروها من المحاسن ولا من المساوئ؟ الثالثة atteinte à la santé، يعني تمس بالصحة بصحة الإنسان، في المساوئ في المحاسن ولا في المساوئ؟ donner une plus large liberté، تعطيك الأكثر حرية، في المحاسن ولا في المساوئ؟ donc tu classes هذه les expressions. حبس la vidéo، ارسم الجدول هذا ومن بعد tu vas classer كل expression يا إما في المحاسن يا إما في المساوئ. نروحو دوكا la troisième question. Selon l'auteur, le véhicule a libéré l'homme. Relève du premier paragraphe 2 expressions qui le démontrent. من الباراغراف الأول من الفقرة الأولى استخرج 2 expressions، يعني جملتين يبينوا باللي le véhicule a libéré l'homme، يبينوا باللي السيارة قامت بتحرير الإنسان في الباراغراف الأول. دونك ما عليك ترجع للنص، ما عليك غير ترجع للنص. البروميي باراغراف هاو قدامك تبحث فيه جيدا. دونك هذا هو البروميي باراغراف، يعني يحبس هنا. دونك من هنا حتى لهنا تبحث على 2 expressions اللي يبينوا ولا يوضحوا باللي le véhicule a libéré l'homme. أعطينا جملتين يبينونا باللي السيارة حرت الإنسان، أعطت له حرية أكثر. داكور دونك حبس لا فيديو وقرا مليح هذا الباراغراف وجبد لنا جملتين. داكور نرجعوا من بعد في التصحيح ان شاء الله. نرجعوا دوكا للسؤال الموالي. السؤال الرابع، رانا في السؤال الرابع. À quoi renvoie le pronom lui dans la phrase suivante? Lui على من يرجع، renvoie معناها على من يرجع. Il a entraîné avec lui beaucoup de nuisances. lui هذه على من ترجع، شكون لي؟ il a entraîné avec lui beaucoup de nuisances، شكون اللي جاب معاه الكثير من الأضرار؟ donc lui هذه على من ترجع. d'accord نروحو للسؤال الخامس. complète أكمل. Le véhicule n'a pas apporté que le progrès، ما جابش غير التطور. Il a entraîné avec lui beaucoup de nuisances، ولكن جاب ثاني معاه الكثير من الأضرار. نعاود نكتب الجملة هذه في بلاصة ما نقول لو فييكول راح نكتب لي فييكول. دونك نعاود نكتب الجملة في ونعوض لو فييكول، يعني كانت في السينغوليي كانت في المفرد نعاود نرجعها في البلوريال لي فييكول ونكمل الجملة تاعي. داكور دونك n'a pas واش تولي؟ n'a pas apporté واش تولي؟ باسكو تشوفوا بلي كو هاولا هنا، دونك اللي قبل الكو واللي بعد فييكول، ها اللي بعد فييكول واللي قبل الكو. دونك n'a pas apporté هذه كامله تكتبها في الجمع. ومن بعد من ورا بروغري عندك il a
il a entraîné, il a entraîné نفس الشيء il a entraîné donc il avec S donc a entraîné avec lui beaucoup de nuisances donc il a entraîné avec lui beaucoup de nuisances حتى نهاية الجملة هذه الكل تكتبها في الجمع donc تبدا تعوض لو فييكول بلي فييكول وتدير تحويلات اللي لازمة d'accord donc ça c'est pour la 5e question نروحو دوكا للسؤال السادس le véhicule a modifié les habitudes sociales réécris la phrase en commençant ainsi les habitudes sociales وكمل الجملة تاعك دونك حنا في الجملة هذه لو بدينا بلو فييكول هو لو سوجي تاعنا في الجملة التالي راح ديرها انت راح تبدا بلي زابيتود سوسيال دونك راح تبدا لو سي او دي هو اللي ترجعو لو سوجي واش يصرى للجملة d'accord donc ça c'est la voix active هو عطاها لك في la voix active ويحبك ترجعها له في la voix passive tout simplement d'accord donc قريتوها ركز فقط السؤال السابع بيان سور في كل مرة تلقانا بالك زربتك في الشرح حبس لا فيديو وختم بعقلك 7e question le véhicule a apporté le progrès جاب معاه تطور il a entraîné avec lui beaucoup de nuisances هذه الجملتين relie les deux phrases اربطهم par l'un des articulateurs suivants car ولا donc ولا mais car على بالك بلي تستعملها pour la cause كانت هذه هي la cause تاع هذه دونك راح تستعمل car هذه هي السبب تاع هذه راح تستعمل car donc هي pour la conséquence يعني اللي كانت هذه هي نتيجة هذه ولا هذه هي نتيجة هذه راح تستعمل donc c'est la conséquence النتيجة le résultat ولا كان عندو متضادتين هذه عكس هذه يعني واحدة فيهم ملاحة واحدة فيهم عكس الأخرى راح تستعمل mais ولكن d'accord 8e question السؤال الثامن choisis et recopie le titre qui convient عنوان للنص A le commerce des véhicules تجارة السيارات B le véhicule et le progrès السيارة والتطور ولا C le véhicule السيارة utilité et nuisance يعني مفيدة ومضرة مفيدة ومضرة وينه العنوان اللي في رايك يصلح أكثر للنص الأ ولا البي ولا السي d'accord donc ça c'est pour les questions نروحو دوكا les réponses alors نبداو بالسؤال الاول واش قلنا il a modifié les habitudes sociales il a modifié les habitudes sociales donc première question donc ديما نكتبو réponse الإجابة أو الإجابات الأجوبة réponse ونبداو السؤال الأول a modifié واش معناها دونك نكتب a modifié وندير علامة le synonyme علامة المرادف modifié a modifié معناها a changé voilà a modifié معناها a changé deuxième question قال لي اجبد les expressions classe les expressions suivantes dans le tableau عطاني un tableau قال لي حط فيه les bienfaits les avantages ولا les inconvénients donc قلنا هنا نديرو جدول les avantages جهة نحطو فيها les avantages وجهة نحطو فيها les inconvénients فوالا دونك جهه راح نحطو فيها لي زافونتاج وجهه راح نحطو فيها لي زانكونفينيون جهه نحطو فيها المحاسن وجهه نحطو فيها المساوئ دونك الاولى الجمله الاولى vivre dans un horizon plus large
c'est un avantage. هي محاسن من محاسن السيارة vivre dans un horizon plus large. هذه من المحاسن. émission des bruits et vibrations. هذه c'est من المساوئ يعني الضجيج والترددات من مساوئ السيارة. émission de bruit et vibration. ثالثة قال لي atteinte à la santé. C'est un inconvénient يمس بصحة الإنسان. Atteinte à la santé, c'est un inconvénient. L'akhira, donner une plus large liberté, c'est un avantage. Donner une plus large liberté. Voilà, donc zouj من les avantages ou zouj اثنان من les inconvénients. Donc ça c'est pour la deuxième question. On va faire la troisième question. 3. Selon l'auteur, le véhicule a libéré l'homme. Le premier paragraphe استخرج deux expressions qui montrent que le véhicule a libéré l'homme. Donc نرجع للنص رايح نلقى في الباراغراف الأول. L'homme peut vivre dans un horizon plus large. Il peut atteindre un degré d'indépendance et de liberté plus grand. L'homme peut habiter là où il veut. L'homme peut choisir le lieu où il veut travailler. Donc, l'homme peut habiter là où il veut. Là où il désire. C'est la première expression. L'homme peut habiter là où il désire. Deuxième expression. Il peut travailler là où il veut. Donc les deux expressions, l'homme peut habiter là où il désire et il peut travailler là où il veut. Donc les deux expressions, bien sûr ما كاين كثر حنا نستخرجوا اثنين فقط. donc تقدر تستخرج واحدة أخرى. donc نحاول راح نعطيهم لكم كامل. تقدر تستعليك اللي كان قلت مثلا l'homme vit dans un horizon plus large. Dans un horizon plus large. هذه ثاني كان درتها راك صحيح. ولكن درت il atteint un degré d'indépendance
d'indépendance et de liberté. كان درت هذه ثاني راك صحيح. داكوغ دونك نعطيكم toutes les réponses ولا كان درتو وحده منها تسمى راكم صحاح. تحطون العلامه الكامله. Voilà, donc ça c'est pour la troisième question. La quatrième question, à quoi renvoie lui dans la phrase il a entraîné avec lui. Donc lui renvoie au véhicule tout simplement. Donc lui, je connais lui c'est le véhicule. Donc lui renvoie au véhicule. Cinquième question, le véhicule n'a pas apporté que le progrès. Maintenant نكتب الجملة avec les véhicules. Donc كانت n'a pas تولي le A يولي ONT parce que كان le véhicule ولات les véhicules معناها il avec S. Donc non pas apporter ما يصرى له والو ما يتبدلش. لماذا؟ لأنه l'auxiliaire لأنه participe passé مع l'auxiliaire avoir ما يتبدلش. le participe passé يبقى كيما راه مع l'auxiliaire avoir. كون جا l'auxiliaire être نربطو le participe passé مع le sujet بصح مادام عندنا l'auxiliaire avoir ما نمسوش le participe passé. Donc les véhicules n'ont pas apporté que le progrès. بعد il تولي il avec S bien sûr. Donc les véhicules c'est il avec S. Il a entraîné a كيف كيتولي ils ont entraîné قلنا ما يتبدلش participe passé ما يتبدلش لانه l'auxiliaire avoir كي عندي l'auxiliaire avoir participe passé ما نمسوش. ils ont entraîné avec وعلى كملنا الجمله لانه lui تولي avec eux beaucoup de nuisances. الباقي يبقى كيما راه. دونك ما تنساوش بلي lui ترجع eux وهنا ترجع ONT فقط. دونك هادو هما لي شونجمون. ترجع ONT هنا وهنا ولوي ترجع eux avec X parce que c'est les véhicules. Sixième question. C'est-à-dire que tu as la forme négative, la voix passive ou la voix active. Donc, le véhicule a modifié. Donc, le verbe can a modifié. D'accord. Donc, tu m'as fait dérouler les habitudes. Les habitudes. Social. Donc a هذا نكتبوه في le passé composé tout simplement. Donc a le verbe avoir في passé composé c'est a été. Madame les habitudes sociales جمع donc تولي ont été. Donc les habitudes sociales ont été modifiées. Modifié puisque c'est le deuxième participe passé. Les habitudes c'est féminin. نقولوا une habitude. Donc نزيد le e تاع féminin ونزيد le s تاع le pluriel parce que les habitudes c'est pluriel. Donc هذا ثاني لازم يكون pluriel. هنا été ما نديروا له حتى حاجه لانه مع l'auxiliaire avoir. كما قلنا ديما مع l'auxiliaire avoir le participe passé ne change pas. بصح هذا c'est un deuxième participe passé. Donc رايحين نربطوه مع le sujet تاعنا. Donc, les habitudes sociales ont été modifiées par par ديما كي تحولوا من l'actif للpassif ما تنساوش par le véhicule. Les habitudes sociales ont été modifiées par le véhicule. Donc هذه la forme passive تاع السؤال السادس. D'accord, donc هذه عطيتها لكم juste باش الشرح.
فوالا. بعدا عندنا السؤال السابع exercice 7. Le véhicule a apporté le progrès وقال لي اربط بكار ولا دونك ولا مي. دونك مادام لو فيكول a apporté le progrès يعني جاب تطور، والاخرى عكسها il a entraîné avec lui beaucoup de nuisances، لكن اضراره جاب معاه اضرار اخرى، الكثير من الاضرار. دونك سي لا سي لوبوزيسيون. دونك راح نستعملو مي. Le véhicule a apporté le progrès, mais il a entraîné avec lui beaucoup de nuisances. Donc c'est un nom, mais pour l'opposition. 8e exercice, قال لي خير عنوان. Choisis un titre. Le titre هو le C. Le véhicule utilité et nuisance. Utilité et nuisance. Donc هذا بالنسبة لي تصحيح تاع le sujet. Donc عندكم 8 questions. Voilà. Donc merci d'avoir suivi. نتمنى تكون الفيديو تاعي فادتكم. طريقة الشرح حاولت نبسط على قدر الامكان. داكور. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا من عندي. ولكن عجبتكم الفيديو ما تنساوش ديروا ابوني وتفعلوا الجرس، باسكو السمانه كامله ان شاء الله راح نحط غير دي بي ام تاع العوام اللي فاتوا، وراح نحط وضعيات ادماجيه لتلاميذ السنه الرابعه متوسط، وبالتوفيق للجميع. N'oublie pas de laisser un j'aime.